พระคาถามหาเศรษฐี เป็นบทสวดที่หลายคนนิยมใช้เพื่อเสริมโชคลาภ เสริมดวงชะตา เรียกเงินเรียกทอง และเพิ่มพูนความมั่งคั่งทางด้านการเงิน Cattāro satipaṭṭhānā, cattāro iddhipādā, sammāājīvo. Maṇi jillā piyaṃ pañca dānaṃ, yasaṃ dāsā dāsī gomaṃ, passanti sanehaṃ, mātā puttaṃ varo asaṃ. Sabbe janā bahūjanā, sabbe purisā bahūpurisā, sabbe itthī bahūitthī, saraṃ cenaṃ bhavantu me. Vedā sāku kusā dāve, dāya sāta tasā yathā, sāsā diku kudisāsā, kutaku bhū bhūkutaku.